құрметті көрермен қауым, рұқсат болса, концертіміз басталып рұқсат етіңіздер. Сыдық Мұхамбетжановтың қазақ операсы орындайтын оркестр. Дирижер Шамон Қажғалиев атындағы бірінші республикалық дирижерлер конкурсының лауреаты Жанас Бекендіров. Thank you.
Яр Шамилев, Дәулеткерей Ақжелен, орындайтын оркестр, дирижер. Батыс Қазақстан облысы Дәулеткерей атында қалғас топтар оркестрінің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Қырымгерей Қазымов. Қазымов, Ақжайық ару мекенім, орындайтын автор, Батыс Қазақстан облысы филармониясының директоры, құрмет орденінің иегері Донеділ Қазымов.
Дина, 16 жыл, орындайтын оркестр дирижеры, Атырау облыстық Дина атындағы академиялық қалғыс топтар оркестрінің бас дирижеры Талғат Камалиянов.
осы адресатқа ақтілегіміз жазылған оркестрдің атынан мына атырау облысынан алған дене нұрпейісова сөйретова тілемше қабыл аламыз. Телевизор сыйлық.